Oh, twere, twere, my people, my people. E don settle, e don shele, e don burst. Hey, hey. They really say this life, eh? If na my me and my here say, wetin you never see, you never waka reach there. Hey, hey, hey. This Yul Edochie matter, as I dey always dey talk, who no get sense from this matter as a man, as a woman, you know say that person, especially for woman, you know say that person no go get sense for life again. And this Yul Edochie matter still dey make a lot of we women dey ask question, how woman go take build with her husband for this? Hey, hey. Oh, twere, twere. Yes, e dey make a lot of we women dey ask, how woman go take build with her husband for this? Ekiagbon ama wan ma we now, when they take dey make parable for my tribe. If life better for me, go better for you. Wetin I get na your own. Wetin you get na my own. This one no be so e be again, my people. Because this Yul Edochie matter now don come dey make we a lot of women dey fear to build with man. E come be like say now you get your thing, I get my thing, just better pass for now. E just better pass because me, I no understand, my people. I no understand. Yul Edochie lawyer don finally come out for the first time, come talk, my people, how we wan do this matter. If una hear the matter, my people, in fact, the way wey me take shocktalize for this matter, for my life, I never shocktalize or something like that before. Hey, Salobua. This one, I mean, personally, they call, oh, twere, twere. They say wahala no dey finish. Well, my people, before I yarn una this matter, I no get time to stress myself, talk this matter today. Before I yarn una this matter, make I first greet una, for una good morning, good afternoon, good evening. Depend on the time you are going to come across this video. May the good Lord Almighty bless you all for your love. May God bless you all for your support. As you support me, God Almighty will also send you guys a part to you guys in Jesus' name. Amen. Please, if you know you are coming across my channel for the very first time, or you don first come, you never subscribe, wetin you dey wait for? This place na news when e clear now they bring, they come here. And also, if I no get news, I no dey carry they come. So if you know you love what I'm doing or you love what you are watching, please just help me. Because the only thing I have to do for you guys is to always pray for you guys. And what you guys, the only two things I need from you guys is to help me subscribe and also help me share. So please, if you know you haven't subscribed yet, hit on that subscribe button and turn on the notification bell. And also, don't forget to help me share, like, and comment. So my people, my people, as I dey talk and dey come, make I go straight to this one. As una know say I always dey talk and say this year, we no get time to dey waste time. Okay now, make we first hail Mr. Obasi son. Star DK, hey, how are you? Star DK Obasi, how are you? Hope you are doing great. Tell your mommy to return you to your daddy, oh. My people. They say wahala no dey finish, oh. I dey tell Star DK make he tell him mother, make him mother return and go give him daddy, oh, make no put am for another person body. So my people, my people, this one, I might forget about joke. Make I go straight to the matter. Because this Star DK, he too resemble Mr. Obasi. Hey, hey, I wish that they use face, they talk say who get pikin. We don confirm am say na Mr. Obasi, oh. Hey, hey. So they say DNA, we no know how they dey do am. So my people, nevertheless, as I dey talk am to, dey come, to be frank, as you see, this matter, now, I dey always dey talk am say, wetin people dey see around them, if they no use am get sense, you know say that person no go get sense again for life, because you no need to wait make something happen to you before you go get sense. So you need to watch. Pikin when e get sense need to watch wetin dey happen to a lot of people around, dey happen around am, then e go use am take get sense. Just as this Yul Edochie matter be so. The more woman when e follow Yul Edochie suffer for many years now, Yul Edochie don abandon her, all because of Judy Austin. Wetin dey happen? Our beautiful Queen May, Ada, Akpekus no dey sweet. Abi she no sabi that? If she no sabi, you go teach her. Eh? If she no sabi, you go teach her, because me, I no know wetin I wan talk again, my people. Yul Edochie lawyer come out, come talk. The only statement when he make say Yul Edochie will not sign that divorce paper. Never. Hey! Oh, twere, twere. They say wahala no dey finish, my people. They say wahala no dey finish, oh. Edochie family don do the worst, oh. Una know say we dey always dey tell una say this Yul not ready to sign the divorce paper. No be say, it's not that Yul Edochie still love our beautiful Queen May. No, he no love her again. But they are just afraid of the things they are going to lost to our beautiful Queen May. Because beautiful Queen May is going to reap everything. Everything. When I mean everything, the jointly built mansion, a lot of things, even the car. So they don't want it to happen that way. So they dey like, they put Queen May for one corner, they make she dey there, na she know, make she dey dance, dey go. As a lot of online, but online in-law, sha, well, na some men, na they still dey do that thing, oh, talk that thing. Say Queen May don turn to who dey dance follow street dey go. No. Except if they do na sister, now they happy. Anybody wey dey support Judy Austin and Yul Edochie for this bad act, except if they do their sister, they go happy, or they do their son, they go happy put. Queen May has passed through a lot. She's a strong woman. The lawyer say Queen Yul Edochie no go sign the divorce paper, oh, lie, lie. He say his client no go sign the divorce paper, lie, lie. Make people forget about the divorce paper. So what are we going to do now? Wetin we wan do, my people? Wetin we wan do? Now, a lot of people don turn their back. I no feel like to now, my people. The kind comments wey I dey see nowadays, for anything wey concern Yul Edochie, Judy Austin, Queen May post, my people, the thing dey tire me, oh. Hey. The thing dey tire me. A lot of people don turn their back against our beautiful Queen May. No be say that one get wetin we wan gain, oh, or wetin our beautiful Queen May wan gain. Make dem turn their back. No problem. A lot of people say Queen May, make she dey dance, dey go. Na so the kind comment wey I dey see be that now. Say make Queen May dey dance, dey go for street. Make Judy Austin dey enjoy her marriage, dey go. 5 years is not forever. Dem dey use am take dey make parable say, pikin, omo na we no, na neru na we no, okian ofu egbe. Oye logo ama wo omo na tie bona. Which means, pikin wey dem pray for say dey go, it shall be well with you. E still dey add that pikin, not to talk of pikin wey dem just swear for say dey go, it shall never be well with you. Judy Austin, you shall reap what you sow. You shall no dey like to dey swear for your children because your children no know one, no two. But you shall reap what you sow. If na through your children you wan still take reap am, it's none of my business. The way wey Judy Austin take cause our beautiful Queen May pains. 'Cause beautiful Queen May no be woman wey wan leave her marriage before. Na Yul Edochie dey push her. Yul Edochie say he no fit leave Judy Austin because of any woman. Imagine as I'm talking to you guys, Judy Austin, Yul Edochie, Yul Edochie dad, dey the same location together for Judy Austin production. Ah, I woman now, they no dey do person this one. They not, I pray God should give our beautiful Queen May strength. And Yul, don't worry. God go give the same way wey God take give Yul Edochie woto woto. When he take run come out, come sign it, take tell us, bo, say he don marry another wife, he don born another pikin for outside. Na the same way God go take give Yul Edochie woto woto. When he go take borrow leg, join leg, go sign the divorce paper. He two leg na go take run go by the grace of God. So my people, na this one I say make I come tell una. Abeg, make una dey pray, make una not tire. Abeg, lovers of Queen May, please guys, don't be tired of her. Keep on praying for her. Me personally, I'm praying for her because what you want, do to people what you want people to do to you. So wetin Queen May pass through, so I will not want to pass through it in my life. Same with you people. So guys, keep on praying for her. God bless you all. Bye bye.